Episode 1. Sangkala di bawah langit yang retak. Langit di timur Jawa malam itu tidak sepenuhnya gelap. Bulan separuh menggantung pucat, seakan ragu untuk menyinari bumi. Angin dari arah pegunungan membawa bau tanah basah dan dedaunan tua. Di sebuah dusun kecil di pinggir hutan, seorang perempuan menjerit tertahan, bercampur doa-doa lirih yang nyaris putus oleh rasa sakit. Malam itu, seorang anak lahir. Ia tidak lahir di rumah bangsawan, tidak pula di pendapa suci. Ia lahir di gubuk bambu yang dindingnya bergetar oleh angin, di atas tikar kasar yang menyimpan bekas lumpur musim hujan. Ibunya, seorang perempuan desa yang tubuhnya kurus dan matanya cekung oleh kelelahan hidup, menggenggam kain dengan jari-jari gemetar. "Tarik napas, sedikit lagi," bisik dukun bayi tua yang rambutnya memutih seperti abu tungku. Di luar gubuk, seekor burung hantu bersuara sekali, pendek, kering, lalu diam. Ketika tangis bayi akhirnya pecah, tidak ada suara kegembiraan. Tangis itu terdengar berat, parau, seakan membawa beban yang terlalu besar untuk seorang manusia yang baru saja mengenal dunia. Dukun bayi menatap wajah bayi itu lama, terlalu lama. "Ada apa, Mbok?" tanya sang ibu dengan suara lemah. Perempuan tua itu menghela napas. "Tidak apa-apa," katanya akhirnya, meski nada suaranya tidak meyakinkan. "Anakmu matanya terbuka lebar, seperti melihat sesuatu yang tidak kita lihat." Bayi itu memang tidak menangis lama. Ia terdiam, memandang ke atas, ke arah atap bambu yang bocor, seolah menembusnya dan menatap langit malam. Malam itu, angin berbalik arah. Keesokan paginya, dusun itu digemparkan oleh kabar aneh. Seorang petani menemukan ular hitam mati melintang di jalan setapak menuju ladang. Di tepi sungai kecil, airnya mengeruh, padahal tidak hujan. Dan di halaman gubuk tempat bayi itu lahir, sebatang pohon pisang muda patah sendiri. "Pertanda," bisik orang-orang. Tak ada yang berani bicara keras. Di tanah Jawa, tanda-tanda alam bukan sekedar kebetulan, ia adalah bahasa. Ibunya memeluk bayi itu erat-erat. Ia menamainya Sangkala, waktu, takdir, juga peringatan. Nama yang lahir bukan dari harapan, melainkan dari ketakutan yang tidak terucap. "Aku hanya ingin kau hidup, tidak lebih." Namun dunia jarang mendengar permintaan sederhana. Tahun-tahun awal hidup Sangkala berjalan seperti air sungai, tenang di permukaan, menyimpan arus di dalam. Ia tumbuh kurus, kulitnya menggelap oleh matahari, kakinya telanjang hampir sepanjang waktu. Anak-anak lain bermain di sawah dan berkejaran di pematang, tetapi Sangkala lebih sering menyendiri. Ia duduk di tepi hutan memperhatikan serangga, mendengar suara dedaunan, dan menatap jauh seolah mencari sesuatu yang tidak bisa ia namai. "Apa yang kau lihat?" tanya ibunya suatu sore. Sangkala kecil tidak menjawab. Ia hanya menunjuk ke arah hutan. "Di sana sunyi," katanya pelan. Ibunya menggigil, meski matahari masih tinggi. Ayahnya tidak pernah ada. Nama itu tidak pernah disebut. Di dusun, orang-orang berbisik, tapi bisikan tak pernah memberi jawaban. Sangkala tumbuh tanpa asal-usul yang jelas, dan di Jawa, ketidakjelasan adalah beban. Ketika ia berusia 7 tahun, ibunya jatuh sakit. Demamnya tinggi, tubuhnya menggigil seperti daun kering diterpa angin. Sangkala duduk di sampingnya semalaman, memegang tangan yang semakin dingin. "Dengarkan aku," bisik sang ibu di antara napasnya yang tersengal. "Hidup ini tidak adil. Jangan percaya siapapun sepenuhnya, tapi jangan pula kehilangan belas kasihan." "Kenapa orang-orang tidak menyukai kita?" tanya Sangkala polos. Ibunya tersenyum lembah. "Karena mereka takut pada yang tidak mereka pahami." Itu adalah malam terakhir ibunya. Saat matahari terbit, Sangkala sendirian. Pemakaman berlangsung sederhana. Tak ada sesajen besar, tak ada doa panjang. Hanya tanah merah yang menutup tubuh perempuan yang selama ini menjadi satu-satunya dunia bagi Sangkala. Setelah itu, dunia menjadi asing. Ia berpindah-pindah, diterima sementara, lalu diusir perlahan. Ada yang memberinya makan, ada pula yang memandangnya seperti pembawa sial.
Kata Sangkala sendiri dalam bahasa tua berarti malapetaka, dan nama itu seperti bayangan yang tak mau lepas. Suatu malam, seorang lelaki tua di balai desa berbisik kepada yang lain. "Anak itu sebaiknya jangan terlalu dekat, lihat saja matanya." Sangkala mendengarnya. Ia tidak menangis, ia hanya berjalan menjauh ke arah hutan yang sejak kecil memanggilnya. Hutan tidak menolaknya. Di bawah kanopi pepohonan tinggi, Sangkala belajar bertahan. Ia belajar mendengar arah angin, membaca jejak kaki, dan membedakan suara binatang dari langkah manusia. Hutan memberinya pelajaran tanpa kata. Di sana, ia mencuri singkong dari ladang, minum air sungai, dan tidur di bawah akar besar. Ia menjadi anak yang tidak dimiliki siapapun. Namun di dalam dirinya, sesuatu tumbuh. Setiap kali ia dipukul, diusir, atau dihina, ia tidak melawan. Ia menyimpan. Seperti besi yang dipanaskan perlahan, menunggu waktu ditempah. Suatu malam, di tepi api kecil yang nyaris padam, Sangkala bergumam pada dirinya sendiri. "Jika dunia menolak aku, maka aku akan memaksa dunia mengenalku." Kata-kata itu meluncur begitu saja. Ia belum tahu artinya. Tetapi angin malam membawa bisikan itu pergi, jauh ke tempat-tempat yang belum ia bayangkan. Di kejauhan, kerajaan-kerajaan kecil di timur Jawa bergerak dalam intrik dan kekuasaan. Nama-nama besar belum mengenalnya. Tumapel hanyalah bayangan di peta. Besi masih dingin, api belum dinyalakan. Dan Empu Gandring masih menempa takdirnya sendiri, tanpa tahu bahwa suatu hari seorang anak bernama Sangkala akan datang membawa perubahan yang tidak bisa ditarik kembali. Malam itu, di bawah langit yang tampak retak oleh cahaya bulan, Sangkala memejamkan mata. Takdir telah mulai berjalan.